Troops, pernah nggak sih nyuci baju tapi kainnya jadi jamuran? Atau mesin cuci cepat rusak karena karatan? Nah, Sharp ES T75 NTPK punya solusinya. Mesin cuci ini punya desain compact dengan pilihan warna pink dan biru yang bikin tampilan makin menarik. Bodi plastiknya anti karat, tahan korosi, dan anti tikus, jadi lebih awet dan tahan lama. Yang menarik ada AG Plus Pulsator dengan ion silver yang bantu mencegah pertumbuhan jamur hitam dan bakteri. Jadi pakaian tetap higienis juga segar. Plus ada teknologi Super Aqua Magic yang menjaga kualitas air, menghilangkan bakteri, dan bikin hasil cucian lebih bersih serta bebas bau apek. Daya listriknya hemat, hanya 330 watt untuk mencuci dan 99 watt untuk pengeringan. Jadi untuk kamu yang cari mesin cuci awet, hemat listrik, dan punya teknologi canggih untuk hasil cucian lebih bersih anti jamur, mesin cuci 2 tabung Sharp ES T75 NTPK ini jawabannya.